To, khublei chiboon i kyntien wa klam phi nga. Tangwa phi pyrkhat bha ka jingim yong phi, step ma wi kamnu man ka. Tæ ri ki khon kamni, ileh kamni, ileh phi? E pa nga katu kamni ba wi mo nga. Ileh klam phi tæ, ileh klam kular sa phi. Ja hoi ru man kamni. Tip der ka na pa we nga na, nga to pap ka man bru wa. Maya ka bru le. Khapsar dih phi de. Dih o nai. Ya phi. Sngewsih ra dih o nga. Ileh sngewsih phi em tæ. O pyrkhat o ya ne bai. Maling ya le ye re. Oste, ma kam ya phi tæ. Sngewsuk bai. Poi chong sa ta ka yung phi. Tang wei ki bei wan na ta hai hai. Nga tip sap rupa. Cha hoi ru man am tæ phi. Ya phi ileh dih phi se. Mhoi dih kiet lada em tæ sngewsih phi le. Sam kata ju phi. Thang phi mesti na phi, mer dih phi. Ar cha se. Da kam ni le phi than. Mja hoi le ni. Tang wan o le tu le bai lut phi em phi. Wan pa ya cham phi pun hi ni. E pa nga na jur sngewsih ta. Thik le lai khmat dar. Nga em ka ke da ka tu dang pynjam da mynsiem pynjam da jingmut jingpyrkhat yong. Mate ta tip po kut. Aha, khon ham klam mate. Ka kiet nto u dih phi ya. Lada sngewsih ka, da sngewsih le tangwa. Katæ to ar cha le cha. U pynkathang ki mynsiem yong phi. Ham thaw nang kamni le dih ki phi. Kular sa phi kamni. Ma pai nga u dih yo. Sngaw da jur sngewsih da ban se da hap dih yo anda. To pa ma nga ni sien. Tang thu khmat o yen prang phi yam ni. Ka di burom phi nga la tang wa. Dong phi. Ham sngewsih. Lam hun ka bai phi le. Awi sngi nga ngait ya da hun i ka phi. Le phi than kamni. Kthang hanong. Ya phi le jingjar phi le da man phi kamni. Khein phi wa sih chisien pynjau phi ya tæ. Ka dong ka bai phi sa. Pa. Yang da pynsngewthuh phi nga tæ. Khublei chibun. Tang nga lai wan na tæ. Ham jok man ra, ham jok dih kamni ma. To pa ta. Nanga ham sngewpher wa itu wa ro klam ka bai ka yai ne phi le. Ham khein re u man wa u sih ham sien yong phi. Chisien ka sngi daw bha sa. Kyrmen wa bha. Yow wa skhiat wa maya phi yai ne, ka yai ne la maya wa ka phi. Hawa baro ar ngut i maya i hun phi. I le sang. Sakat no e. Kita wa na sait. Hala da man ka bai ka yai ne le. Chisien ka sngi daw hun daw maya ki phi. Jai na pynsngewthuh ka. Phi ham dok jingkyrmen daw. Ham jok dih kiet, ham jok man bru kamni. Ni bha kani ka jingleh jong phi kamni. Nga ngait o ka bai phi le na jrong. Sngewsih wa ko wa yow phi wa dih phi kamni. Siwi man le kat ka bai lut yong phi. Wa dang im cha pyrthai katæ da ri da sumar wa phi. Yow wa yow wa maya ki phi da khein ko kam khon yong phi. Tæ phi ym jok hoi nong man phi kamni. I le ka than i sngewsih ko. Phi ham jok man bru kamni nga pynsngewthuh jai ni mo. Ma khon. Ta, ta, khublei chibun pa. Ta pher. Le, le, am tæ da miet na le yung. Nga ngait ajan ka bai lut phi sngewsih ba ko ha yung wa man phi kamni. Ham jok man bru kamni mo. Ta. Ta da em tæ di wan phi yung mo. Ta pa. Nor ai wan mi, mi yow tip ari mai tang wa ki lai khan le. Pait tu sngi le. Mai kin mi yow tu bru ma es bo mi yow de. Phi phan mo. Ong poi bha bu yoh ha yung a. Chang ya kam tu ksaw wa. Mai klam yoh de. O, man ksaw mo tip u klam i mai le. Di man ksaw tip pang o. Ni srong ma thi o ai nga di ksaw. Na bo khen phi kam ksaw na de wa. Tang poi yung bha yoh le. Le klam phi kam tæ. Kam nu sang wi ni. Kom klam sa phi nga. Au klam i mai le u to hi. U inda o mai na tu sngi se. Ai kit sam au tu bru. Karbar ha yung la kam u yai sa. Phi le wi se. U bru ha yung wan le. Khen jang tang khajiak le. Um to de tang bru le. Le khen phi au kam ksaw. Mi thaw yong phi de phi man kam tu. Anu sñiaw phi. Ta au phi nang. Tæ i bru la kam tæ se. Ap pyrkhat phi se. Tang khajiak mem jing pyrkhat tang khajiak. Sñiaw oi tæ kin mi au. Ya lai chong mi au dai. Pyndur chini ak hok ai. Phi na mo chau bar kom klam phi nga. Tang khajiak le, ba dok sdang ha dok kut le, chau bai. Tæ klam ai ga direct ba se. Yu yut kali ni yu suk mynsiem phi. Tæ sñiaw bai tæ kom klam phi nga chau bai. La kwah mi mi tæ mi ga sa dai. U khut le er khut amai, u khang le swar ma su khang, kwah mi tæ mi bai ga sa dai. Ta, da sñiaw, da salia, kan chin phi nga. Ai u yut ga sa ta. Kamwa. Salia phi nga, u roi chkat tu. Ngan ye cha. Jingthnam ka jingchra yong phi nga miet step. Em tu ka sngi u mih skira. Tangwa chisien ka sngi. Da kynmaw phi jingleh bha phi. Siwin le. Kat ini sang. Wa da un mih phi u klam hadooh kattæ. Ta phær. Ai u mih ka sa ta. Tangwa chwa u mih ini ni. Kwah u yow i khon i ma. Kamjooh i yow ni. Le dang cha phi. Ang pait ka. Poi pait here mi, cha here u pait mi. To here mai u kha u ka an ga, nga hi, cha here u pait mi, le kwah u mi dai mi katæ, rai tiar tar mi plak baroh, ham ai dai ni, bol thang ki than. To, khublei chibun, phi kyntien, u klam phi nga. Tangwa phi pyrkhat bha ka jingim yong phi, step mi wi kam nu man ga. Nga pyrkhat bha yow se, to poka mai ti pyrkhat, kat u klam lam jok sñiaw thaw. To, le biang ya. Bui klam der ga, da sñiaw tæ. Kan chin bha phi nga, ai u mih ga sta. Tangwa phi pyrkhat bha chwa u mih le ni. Yi ba bek la hadien. Nga ngai jan chisien ka sngi. Da bebe phi nga. Tang kattæ le phær.